Un saludazo, amigos, y bueno, en esta ocasión pues vamos a presumirles nuestra nueva adquisición del día de hoy, recién saliditos del empaque. Por aquí tenemos la cajota de Stridor, la que venía, muy chula la imagen, ahí con He-Man cabalgando a Stridor. Y esta es nuestra nueva adquisición, Scareglow, Stridor y el Capitán América. Realmente unas figuras muy bonitas, muy bellas, y van a formar parte de nuestra colección. Ahí la antesala de nuestra versión del Castillo Grayskull, y vamos a hacer una revisión un poquito de cómo está tomando forma nuestros dioramas. Por ahí tenemos un regalo que nos hicieron de ese Spider-Man 2099, pero digamos que aquí sería como una especie de estatua de la entrada de Eternia, de nuestra versión de Eternia. Por ahí tenemos otra Joe, Darth Vader en el trono, Jitsu arriba, Vigilante, y por ahí tenemos un caballero medieval, un custom que haríamos de Hawkeye, hasta atrás Thanos, que creo que ni se ve. Y bueno, ahí ya los personajes que decoran la antesala de Grayskull. Así que bueno, ya agregados a nuestra colección, y se suman a lo que ya sería como quedaría nuestro Castillo Grayskull, con unas partes del repintado que le hicimos. Por ahí la mole de zinc, el He-Man de 40 aniversario, Skeletor, Lich por ahí, que no se ve muy bien. La figura del Capitán América vendría con esa especie de diorama también, en el cual montamos otra versión de Capitán América, figura básica. Y acompañando a Maese King Damon, vocalista de Merciful Fate. Y figuras bootleg de El Hombre Araña y unos carteles de lo que son los movimientos de legalización de la novia de Peter Parker. Por ahí el rey de Guajil, una de las tantas veces que he venido a Guajil. Matt Professor también por ahí. Un afiche de los anarquistas de la celebración del 1 de mayo. Ricardo Flores Magón, el Che Guevara psicodélico. Por ahí el House of X, la miniserie de Ángela cuando pertenecía a Image, o digamos que McFarlane todavía podía lucrar y Gaiman aún no lo metía a juicio. Y pues ese diorama de la origen del Capitán América vendría con la figura del 20 aniversario de Marvel Legends, que iniciaría con las figuras míticas de Toy Biz, pero ahora ya pues Hasbro ha hecho de las suyas y ya es parte de este universo de Marvel Legends y de Master of Universe, de Scareglow y Stridor. Realmente muy bonito, pero como siempre
como un servidor siempre le tiene que meter mano a sus figuras, le vamos a meter a unos cuantos repintados Stridor. Pues ya sin más, nos despedimos. Muchas gracias, amigos, y sean muy felices, muy dichosos, y que sus colecciones también crezcan en este año y su existencia también sea por demás gratificante. Sin más, nos despedimos y muchas gracias. Hasta la siguiente.